Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмла. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ хваттере авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансем хваттер уҫҫисем илеҫҫӗ. Вӗсен тӑрӑшулӑхне пула республика ҫӗршыв аталанать. Ӗҫре палӑрнисем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Шупашкарта ыран ҫутӑ уявӗ тата Ҫӗнӗ ҫул парачӗ иртӗ. 2017 ҫулччен авариллӗ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа Шупашкарта ҫеҫ 10,000 ҫынна ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Паян 12 ҫемье хваттер уҫҫи илчӗ. Хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫнӑ ятпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Константин Косачев тата Леонид Лебедев сенаторсем саламларӗҫ. Ҫурта пурӑнма кӗрекенсемпе пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ вӗсем. Кунта паянах пурӑнма пулать. Юсав ирттернӗ, ҫутӑ, ӑшӑ, газ пур. Хваттер хуҫисем кунпа питӗ кӑмӑллӑ. Халӗ пурӑнаканнисенче кӑмака хутса ӑшӑнмалла-ҫке. Шывне те урамран йӑтмалла. Ҫавӑнпа та япаласене те куҫарма хатӗр ӗнтӗ вӗсем. Федераци Пухӑвӗн депутачӗсем паянах республика Пуҫлӑхӗпе тата Чӑваш Правительствипе иртсе пыракан ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ промышленноҫ производствин индексӗ 104 процента ҫитнине пӗлтерчӗ. Паллах, ку иртнӗ ҫултисенчен сахалрах. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр предприятисем аталанаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ депутатсемпе сенаторсене пӗрле килӗштерсе ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Чӑваш Ен федераци бюджетӗнчен 7 миллиард ҫурӑ инвестици илнӗ. Ҫавна май маларах палӑртса хунӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Калӑпӑр, электротехника кластерӗн сертификаци центрне уҫма. Тӗлпулура ҫавӑн пекех малашлӑх планӗсене палӑртрӗҫ. Лавккари хаксене тытса тӑрас тӗллевпе Экономика министерстви ятарлӑ мерӑсем йышӑннӑ. Ҫынсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа хак хӑпартнине пӗлтерме пултараҫҫӗ. Лавккасемпе курттӑммӑн тавар сутакансене тӗрӗслесе информацие монополипе кӗрешекен управление ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех министерство ӗҫченӗсем лавккасенче рейдсем ирттереҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр таварах ӑна кам туса кӑларнине шута илсе тӗрлӗ хакпа туянма пулать. Сутуҫӑсем те хальлӗхе курттӑмӑн сутакансем мӗн пур апат-ҫимӗҫе кӳрсе килнине палӑртаҫҫӗ, дефицит сисӗнмест. Ҫапах та ют ҫӗршывран тата сезон таварӗсем хакланни палӑрать. Ҫав вӑхӑтрах хура тул кӗрпин хакӗ 10 тенке яхӑн чакнӑ. Ҫакӑ вӑл сӑлтавсӑр ҫынсем ытла нумай туяннипе ӳссе кайнине ҫирӗплетет. Лавккана килнисенчен хӑшӗ-пӗри хаксем ӳснине сиснӗ, анчах кун пекки Ҫӗнӗ ҫул умӗн пулкалать теҫҫӗ вӗсем. Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем вара аптекӑсенчи хаксене тӗрӗслерӗҫ. Эмел енӗпе дефицит ҫукки аптекӑна кӗрсенех курӑнать. Чирлӗ чухне пирӗн халӑх перекетлеме хӑнӑхман, часрах иртсе кайтӑр ҫеҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ячӗпе палӑрнӑ тата ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ им-ҫамсем хаклӑрах. Тӑван ҫӗршывра кӑларнисем йӳнӗрех. Алексей Михайлов ҫакна тахҫанах ӑнкарса илнӗ. Ну, эпӗ ун пекех чирлӗ ҫын мар, питех чирлӗ ҫын мар. Профилактика енӗпе ҫеҫ илсе тӑратӑп эпӗ. Мӗн ӗнтӗ, чӗре енӗпе, корвалол илсе курнӑ эпӗ, от халь волосердин те илтӗм эпӗ, хакӗсем ҫавсемех. Тепӗр мӗн тата, ӗнтӗ хамӑр участковый врач ҫырса парать. Пустырник илтет, валерьянка илтет. Ӗнтӗ самый лӑплантармалли, чуна лӑплантармалли, ӑша лӑплантармалли тес пек ӑна чӑвашла. Для успокоения все. Ҫаммикки анчах. Ну, давление, тепӗр чухне давление пулать пулсассӑн, вот давление тоже налоприл илетӗп. Вӗсен хакӗ тоже ҫавах. Халь, халь вӗсен ӳснине туйман эпӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Раҫҫейри ача-пӑча хирургӗсен ассоциацийӗн президенчӗ Александр Разумовский профессор Чӑваш Енри больницӑсене пӑхса ҫаврӑннӑ, унти оборудование, тухтӑрсен ӗҫне хак панӑ. Хӑй мӗн курнине вӑл республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева каласа пачӗ. Александр Разумовский Чӑваш Енре пӗрремӗш хут мар кунта вӑл операци ирттерсе пирӗн тухтӑрсене мастер-класс та кӑтартнӑччӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑншӑн профессора тав турӗ. Чӑваш Енри больницӑсенче оборудовани енӗпе чылай регионтипе танлаштарсан лару-тӑру лайӑххине палӑртрӗ. Анчах чи пӗлтерӗшли, вӗсемпе ӗҫлеме пӗлекен тата хӑйсен ӗҫне юратакан тухтӑрсем пулни. Ку енӗпе куҫ умӗнче улшӑну пулса иртнине каларӗ хирург. Тухтӑрсене пӗр тытӑма пӗрлештерни те пулӑшнине палӑртрӗ. Ӑслӑ та пултаруллӑ ҫынсен ӗҫӗсене пула республика малалла аталанать, пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Раҫҫейри регионсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Паян патшалӑх аталанӑвне тӳпе хывнӑ ентешсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре хӑйсен ӗҫне юратса пурнӑҫлакансем, анлӑ тавракурӑмлӑ ҫынсем сахал маррине палӑртрӗ. Патшалӑх наградисене тивӗҫнисем хушшинче тӗрлӗ тытӑмра: вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, пултарулӑхра, ял хуҫалӑхӗнче, суту-илӳре, промышленноҫра вӑй хуракансем. Юрий Кудаков 48 ҫул ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӑй хурать. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ хисеплӗ ята пачӗҫ ӑна. Унӑн вӗренекенӗсем Раҫҫей тата республика шайӗнчи конкурссемпе олимпиадӑсенче палӑраҫҫӗ, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ӗҫтешӗмӗрсемпе пулас музыка учительсене хатӗрленӗ май ача-пӑчана, ҫамрӑксене эстетикӑлла, музыкӑлла пиҫӗхӗве аталантарас тесе эпир хамӑр вӑй-хала, пултарулӑха, ӑс-хакӑла пӗрре те шеллеместпӗр. Тухтӑр – сӑваплӑ професси. Хӑй ӗҫне чунтан пурнӑҫлакан тухтӑрсене вара ӗҫтешсем те, пациентсем те хисеплеҫҫӗ. Владимир Фомин шӑп вӗсен йышӗнчен. Ҫак награда панипе эпӗ питӗ савӑнатӑп. Вӑл маншӑн питӗ чыслӑ япала. Малашне мӗн каласшӑн эпӗ? Малашне те ҫав пек малалла ӗҫлемелле пултӑр теп. Пирӗн сывлӑх ҫурчӗ Иван Ефимович Виноградов ятлӑ. Вӑл питӗ ӑста ҫын пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пекех ӑста пулас килет малалла та. Мӗн каласшӑн, ҫавӑн пек пирӗн ӗҫлекен врачсем, медсестрасем пурте ҫавӑн пек тивӗҫлӗ пулса ӗҫлеччӗр, тивӗҫлӗ пулччӑр хӑйсен ӗҫӗсемпе. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ пурне те паха ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнӗ ҫулта тата та хастар ӗҫлеме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫул ҫинче авари пулсан, пушар тухсан, ҫынсем, чӗр чунсем шывра путма пуҫласан тата ытти инкеклӗ вӑхӑтра эпир яланах вӗсене чӗнетпӗр. Ҫӑлавҫӑсем вӑрҫа пула выҫлӑха лекнӗ шыв илнӗ ҫӗршывсене, регионсене гуманитари пулӑшӑвӗ леҫеҫҫӗ. Раҫҫейӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тӑрӑшакансем паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку професси ҫыннисем ӗҫченлӗхпе, харсӑрлӑхпа, хӑть мӗнле лару-тӑрура та васкавлӑ пулӑшу пама хатӗррипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем этемлӗхе тӗрлӗ инкекрен хӑтараҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑру сиксе тухнине пӗлсен ҫеккунт хушшинче кирлӗ йышӑнусем туса палӑртнӑ вырӑна ҫитеҫҫӗ. Мунча ҫунать-и, яла шыв илнӗ-и? Совет саманинчен ҫӑлавҫӑсен ведомствине йӗркелеме пуҫарнӑ. Професси уявне вара 95-мӗш ҫултан паллӑ тума пуҫланӑ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов генерал-майор республикӑри йывӑр самантсене тепӗр хутчен аса илчӗ. Горький чукун ҫулӗ ҫинчи авари, Улатӑрпа Ҫӗрпӳри ейӳ, Шупашкарти агрегат завочӗн плитисем персе аннӑ, 2010-мӗш ҫулхи типӗ ҫанталӑк, Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫире пурӑнмалли ҫурт сирпӗнни, Петров урамӗнчи ҫурт-йӗр ишӗлни тата ытти те. Нумаях пулмасть МЧС ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе Луганскпа Донецк ачисене Ҫӗнӗ ҫул парнисем ӑсатнӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӑлавҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Добрый день, глубоко уважаемые генералы, офицеры, курсанты, кадеты, студенты. Вӑл вӗсене сывлӑхпа ҫӳреме, ырлӑхра пурӑнма сунчӗ, тав хучӗсемпе, ал сехечӗсемпе чысларӗ. Ку профессинче только питӗ хастарлӑ, мужественный вырӑсла каласан ҫавӑн пек ҫынсем анчах ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Вот. Просто ӗҫе парӑннӑ ҫынсем, ҫын инкекне пӗлекен ҫынсем только ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Эп ҫак ӗҫпе 13 ҫул ӗҫленӗ пирки пӗтӗм тӗллев те пирӗн мӗнле те пулин Чӑваш Республикине пулӑшмалла меньше сахалтарах пултӑр инкексем шыв айӗнче шывра путса вилекенсем вообще пулмалла мар. Вот ҫавӑнпа тӑрӑшса ӗҫлетпӗр эпир. Пиртен чылайӑшӗшӗн умра уявсем, ҫӑлавҫӑсем вара ку вӑхӑтра уйрӑмах сыхӑ. Ӗҫмелле мар, ӗҫни пит нумай, ӗҫнипе пит нумай пулать. Пушарсем особенно ӳсӗрпе лекнӗ пек туятма. МЧСӑн Чӑваш Енри тӗп управленийӗнче хальхи вӑхӑтра пин ытла ҫын тӑрӑшать. Кашнийӗ хӑйӗн тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлать. Стрелой по лестницам летает, кто от огня людей спасает, кого пожарный называют. Регина Губайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ыран раштавӑн 27-мӗшӗнче Шупашкарта Всеношествие 2015 парад иртӗ. Ҫавна май хулан тӗп урамӗнче машинӑсене ҫӳреме чарӗҫ. Шӑматкун раштавӑн 27-мӗшӗнче 11 сехетрен пуҫласа 13 сехетчен пӗтӗм автотранспорта, троллейбуспа парада хутшӑнакан машинӑсемсӗр пуҫне Ленин проспекчӗпе Карл Маркс, Ленинград, Воробьев композиторсен урамӗсемпе, Президентпа электроаппаратчиксен бульварӗсемпе ҫӳреме чарӗҫ. Машинӑсене ҫавра ҫулпа ярӗҫ. Ҫавӑн пекех паян 21 сехетрен пуҫласа ыранхи 15 сехетчен Карл Маркспа Ленинград урамӗсенче, Ленин проспектӗнче, Хӗрлӗ лапамра машинӑсене ҫул хӗрринче хӑварма юрамасть. Хула администрацийӗ машинӑна килте хӑварса общество транспорчӗпе ҫӳреме сӗнет. Ҫавӑн пекех ыран декабрӗн 27-мӗшӗнче Шупашкар хулинче пурӑнакансемпе унӑн хӑнисене тепӗр парне кӗтет. Тӗп хуламӑрта ҫутӑсен симфонийӗ шоу пулать. Оперӑпа балет театрӗн ҫурчӗ пысӑк экрана ҫаврӑнӗ. Илемлӗ шоу 17 сехетрен 20 сехетчен пулӗ. Уҫӑ таса сывлӑш, хыр вӑрманӗ, анлӑ Атӑл. Чувашия санатори Атӑл тӑрӑхӗнчи чи илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Кашни ҫул унта пин-пин ҫын сывлӑхне ҫирӗплетет. Сывлӑх керменӗ кӑҫал хӑйӗн 30 ҫулхи менелникне паллӑ тӑвать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Перекет банкӗ финанс пуласлӑхӗ ҫинчен шутлакансем валли лайӑх хыпар пӗлтерӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Атӑл сулахай енне санатори строительствине тума ахальтен палӑртман. Кунти ҫӗр айӗнчи шыв сероводородпа тата натри хлоричӗпе пуян. Вӗсемпе усӑ курни шӑмӑсене, чӗре тата нерв тытӑмне ҫирӗплетме тата тӗрлӗ чирсене ҫӗнтерме пулӑшать. 30 ҫул хушшинче Чувашия санаторире 240 пине яхӑн ҫын каннӑ. Пӗрре каннӑ хыҫҫӑн тепӗр хут таврӑнакансем те сахал мар. Кунта чи малтанах сывлӑх керменӗнче ӗҫлекенсен тӳпи пысӑк. Чувашия санаторипе курорт комплексӗ пирки Раҫҫейри ытти регионсенче те пӗлеҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑна тухма пултарнӑ вӑл. Юлашки вӑхӑтра сывлӑх керменӗн сӑн-сӑпачӗ тӗлӗнмелле улшӑннӑ. Кунта канма пур услови те ҫителӗклӗ. Бильярд, интернет-салон, библиотека, тренажер залӗ, шашлӑк хатӗрлемелли вырӑн, спорт вӑййисене ирттермелли лаптӑксем. Процедурӑсем хыҫҫӑн ҫынсем питӗ хӑтлӑ пӳлӗмсенче канма пултараҫҫӗ. Кунта халӗ ҫӗнӗ йышши медицина технологийӗсене те пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Санатори комплексӗн аталанӑвӗ ҫакӑн ҫинче кӑна чарӑнса тӑмасть-ха. Уявра республика Пуҫлӑхӗ савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗ. Ҫак кунсенче вӑл «Газпром» компанин элчисемпе тӗл пулнӑ. 2015 ҫулта Атӑл леш енне Мари Республики урлӑ газ ҫитерме палӑртнӑ. Ӑна валли проектпа смета документацийӗ хатӗр ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ уявра санатори ӗҫ-хӗлне хакларӗ, чи тӑрӑшуллисене тав хучӗсемпе чысларӗ. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Физкультурӑпа спорт комплексӗн строительствине вӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне хӗллехи кану валли хоккей площадки тата йӗлтӗрпе ярӑнма ятарлӑ ҫул та тума палӑртнӑ. Ҫынсенчен 90 проценчӗ санатори канӑва пысӑк хак парать. Ҫакна анкета кӑтартӑвӗ те ҫирӗплетет. Санатори комплексӗ 30 ҫулхи юбилейне ҫеҫ паллӑ тӑвать-ха. Унӑн ҫитӗнӗвӗсем вара калама ҫук пысӑк. Малашлӑха та ҫутӑ ӗмӗтпе пӑхаҫҫӗ вӗсем. 2015-мӗш ҫул пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пысӑк процентпа укҫа хумалли чи меллӗ тапхӑр теҫҫӗ финанс тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑлҫи уйрӑмӗн председателӗ Сергей Мальцев пӗлтернӗ тӑрӑх, перекет сертификачӗсем 3% пункт хӑпарнӑ. Сохраняй, пополняй, управляй вкладсем те банк клиенчӗсене савӑнтарӗҫ. Вӗсем 3,25 процент пункчӗ таран хӑпарнӑ. Чи пысӑк ставка ҫулталӑка 11,25 процентпа танлашать. Алӑра пысӑк укҫа тытакансем те ҫак тапхӑрта лайӑх тупӑш тума пултараҫҫӗ. Сбербанк премьер ҫӑмӑллӑхсен пакечӗн чи пысӑк ставки ҫулталӑка 12% пулать. Сбербанк первый 13% ҫурӑпа танлашнӑ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Перекет банкӗ валюта ставкисене пысӑклатнӑ. Онлайн-линейкӑри пуҫламӑш вкладсем 1,6 процент пункчӗ таран ӳстернӗ. Сохраняй онлайн вкладӑн ҫулталӑкри чи пысӑк ставки 5,25 процент. Раҫҫей Перекет банкӗ яланах клиентсен кӑмӑлӗсене тивӗҫтерме тӑрӑшать. Хӑйӗн сӑмахне те ӗҫпе ҫирӗплетет. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри управляющин ҫумӗ Артем Пищик республикӑра пурӑнакансем банк ӗҫ-хӗлне тимлӗн сӑнанине палӑртать. Мӗншӗн тесен иртнӗ эрнеренех банкоматран, банкран илнӗ укҫана каялла леҫме пуҫланӑ. Эппин, Раҫҫей Перекет банкӗ вӗсен чунӗнче шанчӑк ҫуратать. Ҫавӑнпа ҫулталӑк вӗҫленеспе ҫӗнӗ депозитпа хурас кӑмӑллисем нумайланасса шанаҫҫӗ банк ӗҫченӗсем. Ҫавӑнпа халӗ те, тепӗр ҫул та Раҫҫей Перекет банкӗ хӑнӑхнӑ йӗркепе хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлать. Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗ Юрий Бычковский Раҫҫей Перекет банкӗ палӑртнӑ тӗллевсене улӑштармасть тет. Мини-офиссем уҫас политика аталанса пырасса шантарчӗ. Пӗр сӑмахпа каласан филиалти тытӑма май пур таран пур енлӗн аталантарӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.